Manu sagalo nini mama nan gadang basa batua 100 anak jo saudaro urang mendanga kasadonyo rela jo maaf amo minta maklumlah ambo bunuh mata aka singke pendapek kurang taga de hati namuh sajo lembak sabalik dari itu nak asah tarang bak bulan nak nyato siang bak hari lorong ke badan diri ambo sungai batang balai rabaa terantang jalan ke Tanjung Sali kok datang sudi jo da'awa etenlah ke ranah kampung kami mama layangkan pandang nan jauh iyo ke tanah Minangkabau dalam wilayah Tanjung Raya langgundi bapaga ni buang bapaga jo rambutan kampung kami bapaga gunung balantai jo lawitan tinggi menjulang Tanjung Balik main bau dagang nan dirantau di bawah tabantang lawit danau data tampaknya kampung pandan kuai angin nyumuko jalan tampan kanyui ujung Tanjung jorong kampungnya di sidiran talenggok rikia koto panjang laweh sawahnya 6 koto wilayah Pasia ampe Jurai elok susunyo kampung Bayua Banduang Rato orang meninjau ibu daerah sabananya hanya sekarang iko kini mak liek pandangilah dek mama lorong kepada nasib ambo nasib bak misa bungo kiambang urek tak sampai doh ke bumi pucuk tak cuang doh ke langit gilo terapuang-rapuang saja kok lalu sampai ciek-ciek badan bakuak kiri kanan kok indah arwih na menolong antah pabilo ke batamu iyo bana bak kato urang mak nan bak misa padi salibu babungo di alang tahun babuah di alang musim urek bagantuang kajarami tagak menjunjung ampu baik kok boneh buah setangkai batangkai pipi sebondong menantikan lah tibo musim pamaneh takana badan kerangkiang tapi baalah mengatukan dijual indah orang Bali ditanam tak namuh tumbuh ditaruh apo kagunonyo mungkin ketinggal di pematang tampan kajadi luluak saja ba itu nasakah badan ambo kami menengah kababaya mama alah bapisau tajam kami nangko balia gantiang kok putih liang kok tabuak tasarah pada mama untuang tasarah pada tuan Sabui ranah Tanjung Raya danau meninjau salinyo meninjau indah sabuitan kini tanang mamak mandangai Allah namo mulai bacurito kisah badan diri Oyama cerita kisah badan diri
Dalam tahun sampai puluhan saya nyelaya badan diri anak bonsu dek mandekan duang. Ko ado nasib maknan saroman badan dan usaha disasalilah suratan padon tuang. Konon dusun nagari ambo dusun Banamo kota kecil dalam lingkungan Tanjung Raya. Najan basuo bak manasib ambo kacontoh bake adik-adik de ambo lama rasai banganai. Nane ambo lama rasai banganai. Dek mama mungkin takkan di tahun sampai puluh lima negari awak sedang cabuah manusia Jepang jauhlano. Dek ambolah marasai bana dek rangkini untuang dan basuo meminta awak sungguh-sungguh kepada Tuhan aku angasoai. Kepada Tuhan aku angasoai. Indah kamu rantang panjang dirantang bilo kasudahnya disabut saja nantakan masa orang awak padangnya pang yo manga. Bayangkan dek mama nasib ambo susah payah mande mengelai. Iya mama susah payah mande mengelai. Nan malang bana nasib ambo nama nimpo di badan diri awak berumur 6 tahun wafatlah diri mandekan duang berampek kami tinggalkan. Pihak di nasib mak diri ambo nasib serupa kayu mati. Oi menangi meminta daun kebake rantiang berlindung sebablah selesai kapan senang. Siko basuo bapantun orang sesuai dengan nasib diri dengan dek mama sakutiko. Nasib ambo mak sabana malang awak ketek mandela mati ayah kanduang bularai punguloi. Iya mak ayah kanduang bularai
Sajak peninggal mandekan 2 tahun berjalan jua dek musim silih berganti umur diri bertambah puluh. Banantu nambo mak punya untuang dibimbing kakak nambah 3 nasib bab nanjo pikir rusuh di awak tania ayo rusuh di awak ketanian Barampe ambo badun sanak nantuo kakak laki-laki, kedua kakak perempuan, ketiga laki-laki pulo ambo anak mandenan bunsu. Nasib bak kayu mati tagak bilo daun karimbun lai menangi urek manahan menyarah nasib kanan sangat tuai. Imalang menyarah nasib kenan sangat tuai. Pihak di diri kakak kandung mani awak acok ruswa de awak acok baman wang surang sanan bakato kakak kandung. Oi sawiradi kandung nenai awak indah bermandelai pandai-pandai membimbing danai pandai-pandai membimbing danai. Mandang buah kato kakak aduh sadiahnya perhatian badarai jatuh hai mato. Untuang lelai mak badun sanak kotak ba'ala nasib badan mungkin orang lain memalia ruai. Mungkin orang lain memalia disingkek saja buah tutu jika dirantang nama panjang kemampalabe ayam atau tiap tahun mak bertambah alam pikiran mulai kembang beransua tabi kira kini dek tahun silia berganti dek tahun 52 badan baru mua 2 balik. Sinan nambo mak tangisi diri dicali ayah baran suatu takana badan tak bamangane
Imalang takkan abadan tak dalam umur balik tahun kelas 3 sekolah raya awak terolong murid marasai dek banyak kesenian orang bangun yang tumbuh agak seratoni yang anda menjadi anak anda Imalang hendak menjadi handaran setahun jadi anak randai takadi Allah masuk itu pulanglah kagak dari rantau niat menjapui diri awak siko hati mangkonyo sansai kaba pisah badan jo guru serato kawan sapagurau kawan rusuh melapeang awak igaya kawan rusuh melapeang awak Wabaharudin buyang pula itu namanya tukang salong namanya boba dendang oi karantau badan kasar saya mangah Tapa socarai jorang kampung de untuang juo konanang halangan iya mah de untuang juo konanang halangan indah kambo rantang panjang disingkek cajo juritonyo putu irun yang jo kekakan duang kamambao awak karantau iyo ke kota Bukit Tinggi ditampek kakak bakarajo pukul 5 hari ke siang berangkek kami joto jotangi ambo pandang kampung Joko santano mande silau anak mande bayi bawati antah kemano kasansangai nyoy iya mah antah kemano kasansangai nyoy
Foto harmonis duo balik na moto na kami tompang menuju ranah bukit tinggi. Banang ko bana mak tak bamaneh ibarat kapal patah tiang lapuk di tepi badan langai. Oh ya lapuk di tepi badan langai. Setahun di Bukit Tinggi diam berdiri kakak kandung. Hati nan sama ibu yang badan indah sikola lai siko badan tambah tajam. Oh ya siko badan tambah tajam. Taka dia pulau masa itu pindah kami ke kota Padang di sinan kakak Bakarajo. Oi badan sabalah dulu pueh merasa kok lai sanang hutang dia wak bau sangawai. Utang dia wak bau masa itu di kota Padang agak tahu resolusi sebab orang kampung orang banyak sinan. Iyo bana bapan kunurang yo manga awak ketek marantau jauh menangis sepanjang jalan. Oh ya nama nangis sepanjang jalan. Api tahun berganti tahun di tahun 50-an nambah diri randai di jati termasuk pulau badan sinan. Oi baranti yang mak baru badaun bak dapet suluh dinan kalam agak hilang rusuhanan sehari masyarakat membimbing badanai.
Konon kawan masonan tun lai narintang dek manggandeng lai kerajo jo ade mana cadiak kerajo kan tua sebab sekolahnya lai tinggi. Oi bak bungo mak disiram mambun bak dapet payuang dalam pane. Bak dapet taga dinanata sinan langkah anayam bogan jua barang jua hidup surang dingin. Imalang barajai duit surang dingin. Nek kawan-kawan ang pangalay pulau awak sinan di kaki limo kota Padang. Mungkin marato arwah mande yo manga barampe kami yo tinggalkan nasib ambo bananan manga Imalang nasib ambo bananan pihak di diri badan ambo dek tumbuh bakai kesenian sepulang dari Manggale malam pagi kesasaran barat yang naik coba dendang Siko teraso mak mampahai nyoko elok dalam pergaulan kabake senteng minta ule. Oi kok sase penunjuk jalan nak selamat di rantau rangai. Oi Allah na selamat di rantau